Inut keche aso Munna Chauhan abangphu social media chetai along lamthe chepaklangpon. Lasonsi labangso keche aso aphong aphong social media chetai along PGR lapen VGR Kheroni Phelangpi along alongle aputhak Munna Chauhan pu abangphu Karbi Anglong Autonomous Council lapen Team Karbi Anglong atum aphan langplot pen kedamtang arni sitame manpeng kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame netum Bihari atumsi nangphan longpen ta nangkapai-i choi ta nangkapachingchoi pusi labangso Bihari mate keche aso kaningje. Lasi lapu-an ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan lapen Karbi Anglong arat do-an aphan ekelangplot aphan ke kopi akangsai piponjima lake mo aporsi ethanpo. Tangte angton alamthe Munna Chauhan kaningjepon alamthe penle arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. नमस्कार, प्रणाम। त का हाल बा भाई लोग? आशा करतनी बढ़िया होई। अच्छा, ना, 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 त हम असम खैरानी चाराली कार्बी आंगलोंग मिकिर हिल्स के बात करतनी। त कार्बी भाई, करदम, बिहारी भाई, राम राम, जय श्री राम। त का हाल बा? इलेक्शन होई कहिया, ई हमरा के कोनो न्यूजे देखे के नइखे मिलत, ना फेसबुक पर, ना इंस्टाग्राम पर, ना यूट्यूब पे, ना ट्विटर पर, कहीं मिलते नइखे। आखिर जोही त कहाँ जोही? सुन्नी के 9 तारीख को होई त 11 तारीख के, 12 तारीख को, ये सारे कहिया होई समझे नइखे आवत। कार्बी भाई लोग, आप लोग हार मान गए क्या? अब इलेक्शन नहीं होगा क्या? सिक्स शेड्यूल जो बता रहे थे, autonomous council, council order दिखा रहे थे, supreme court order दिखा रहे थे, करो ना यार इलेक्शन। हमको दिल नहीं लग रहा है अब असम में, दिल, मतलब, असम में दिल लग रहा है, कार्बी आंगलोंग में अब दिल नहीं लग रहा है। अब इलेक्शन करो यार, जल्दी जल्दी करो इलेक्शन, सरकार से कुछ मुआवजा मिलेगा, मैं जाके दूसरा जगह घर बना के रहेगा, लेकिन इलेक्शन करो यार। इलेक्शन करने से तो सरकार मुआवजा देता है। हमारा कच्चा का घर है, कच्चा मिट्टी का घर है, सरकार पक्का बना के देगा। आप करो इलेक्शन यार, हमको क्या।